tell you something. Wetin be that? See, all this money wey we dey make, make we just dey save am. Make we invest. So, at the end of the year, we sef, we go tear rubber motor. Make you dey save wetin? Belle go keep am. Oda ko shey, na you put money for my hand, abi na you go dey advise me on how to spend my money. You see the problem with people? If una don see rich people like this, poor people, una no dey ever get rest. Why you dey advise rich person how to spend the money? Wait, your money. No be me and you na give the money for that place. Yeah. Me and you. Abi were lele. Abi pepper soup wey expire, e pour for your head. I no understand. Shey, okay, make I ask you one question. You sabi the man before? Na just random destiny helper. Destiny helper call destiny boy. Ni ti ba fún ẹgbàá, jọ́dá kò ṣe eré. Person wey be say, wey I don know that man since, like, I think, since like 1932 for Makoko, we dey go the same church. That time I never make am, but now I don make am. As he see me, na him first recognize me sef. Why you sef no work hard? Make you make am. Why me no work hard? Why?